Sam 58. Pathianin migilou a gawtna dia thumna. David la. Diktatna thu dai didein maw na gen taktak uh? Mihingte tate aw, diktakin maw vai na hawm uh? Ahi, na lungtang uah thil thulimlou na hih nak ua, leitungah na khut ua thil ngongtatna na bukkhia uhi. Migilou saloute a nu uh gel sung akipanin Pathian apan khenin a om ua, a pian tak un zuauthu genin a vakmang zel uhi. A gu uh gulgu bang ahi a, thangtom nangong a bilhum bang ahi uhi. Huaiin gul aitawi aw ngaikhia kei a, bangchibang a siamin bum mahle uh. Pathian aw, a kam uah hate tansak inla, Toupa aw, humpinelkai hat sanlaite ha lian pipite tongkhia in. Amau tui hat taka luang bangin tui mang uhenla, a thalte a gimin sattan bangin om hen. Dohkan tuia mang maimah zel bang hileh, a hunlou a numei nau neih nisa mel mulou bang hi hen aw. Na belte un lingsatna a theih ma un leng aman pingpeiin a lamang ding, a hing lai leh a kuang lai leng. Mi diktatin phulakna a muhin a kipak dinga, migilou salou sisan ah a khe a sil ding hi. Huchiin miten mi diktat adingin kipahman a om taktaka, leiah vaihawmpa Pathian a om taktak hi, a chi ding uhi.